se on päässyt nyt. Mä rääkkisin mä. Löst mänkust. Se mänk on internetti. Põhine. Mänk. Mänk. Internetti. TNT beyond. https://www.tntbeyond.com sinna pean teha konto tegema. Ja siis on see nagu erinevad võimalused. Saab valida ennast, kas sa oled inimene või oled sa haldjas või oled sa backupik. Ja siis sa saad endale ise kulda ja teematit ja hõbedat ja platiniumi, elektrum ja kopperit panna. Ise nagu lisada seda. Et sa elustiili endal panna, kui palju sa kulutad, et sa endale palju asju teha. Ja palju saaks teha. Siis me rääkisime uudest asjadest näiteks. Näiteks nende saadetest, mis me siin on. Nüüd, et suvel plaanin edasi teha, teenida edasi. Ja suvel saab neid õuest tehtud rohkem. See on rohkem võibolla müraga kuulda. Ja antud hetkel ma ole õues, ma olin õues. See on mängu natuke jalgpalli. Vennaga. Mängu saatin. Kus saab varsti saab välja uusi jälle. Ma loodan. Ma täpselt ei tea. Või mul on nüüd olulisemad asju ütkel teha. Kooli asjad on ma lõpuni viia. Kooli tööd on ma ära lõpetada. Kool on ma üldse ära lõpetada. Muud sest. Täna on jalgpalli meistrite liiga finaal. 2019 Madrid. Kohtuvad. Liverpool. Ja esimest korda finaali jõudnud. Klubid on nüüd oligi. Ta on 1. juuni muidu. Juunikuu on ka suvi alanud. Meistrite liiga finaal on täna. Tuvad Liverpool ja Tottenham kaks inglise klubi. Tottenham Hotspur, London ja Liverpool. Ja siis täna muidu 1. juuni suvi on alanud. Mina oks küll. Kuulisin tund ei ole, nüüd on nüüd see kaitsmine. Ja siis on kõik edasimnek järgmisse klassi. 12. järgmisest on lõpetamine. Mul kooli lõpp. 12. lõpp. Järgmine aasta. Täiesti kutsis. Täitsa pae. Aga on olgu. Uvitav, kes võiks võita meistritega finaali. UEFA meistritega. Finaal peetakse Londonis. Londonis. Madridis peetakse finaali. Nagu ka eelmine aasta. Aga mitte sama staadioni. Kui eelmine aasta oli. Finaal Madridis. Vanda Metropolitanul Atletiku staadionil. Selle aastane finaal peetakse. Ka Madridis. Estadio Metropolitano Madrid.
eelmine aasta võitis finaali Real Madrid, kes võitis 3 korda järjest finaali. Selle aasta kukkus juba üsna varakult välja. Kolm korda järjest, kui suures vastased olid eelmest Juventus, üleeelmest Atletico, üleeelmest oli vastaseks kes need vastased olid? Juventus, Atletico ja 16 Atletico, 17 Juventus, 18 Liverpool. 2016 Atletico, 17 Juventus, 18 Liverpool. Teine osa, mis on nii, et kolmas mees Real Madrid, kes kõik 3 finaaliga võitis. Nüüd on Liverpool jälle tagasi finaalis. Aga vastan on teine. Vastaseks on Tottenham, kui siis Real Madrid on võitnud. 16 finaalis 13, 3 finaali on kaotanud. Viimastel ajal on ta 4 korda finaalis. Viimase 3 korda järjest ja siis viimase 6 aasta jooksul on 4 korda finaalis. Täitsa lõpp. Selle aastal ei ole ja see on 3 aastat järjest ja siis on jälle 1 aasta vahepeal finaalis. Aga jah. Pärsti jätkan saadetega. Blogijate kuningriik jätkub, aga kui sinna on midagi, kui on mul millekist rääkida seal. Teadagi, see räägib minu enda blogist. Tead, kui mu blogist on midagi uud, siis ma jätkan teda. Ja see mängud saad jätku, varsti, kõige varsti teeb uus osa. Ja tehnoloogia saad jätkub, jätku kõige varsti uus osa. Siis roherikus jätkub varsti teeb uus osa. Ülejäänud seirik enamalt jätkuvad. Kunsti saada algab varsti. Varsti. Ja ma et saatan veel, mis on tulemata. Pidagi olla veel tehtud. Nukka alustab varsti. Või näe, päris kõik alustab. Suvel ka tihedamid tegema. Ja mis puutub mängukanalisse Leonardi mängud, siis sinna hakkab ka tulema vaikselt asju. Muusika saada jätku muidugi. Pärast puhused osad arsti. Ma praegu planeerin uusi muusika video mood. Siin muusikat SoundCloudi tegemiseks. Kui nüüd saab valmis, siis jätku ka muusika saada. Muusik ma tegin ühe oma loo. Suurimiste saab valmis. See on vähe võid esitleda, kui see on tehtud siis, et kui nad saated mõningas aja ja mängukanal mängud tulevad jätkuvad ka. Nii et jah, aga mul siin midagi öelda enam ei olegi. Kõiki on tegemises jätkub, blogi jätkub, saatete tegemine jätkub
ja su muusiki tegemine jätkub. Mängukanali tegemine, mängud mängimine. Kõik jätkub. Kõik on ühendatud. Veebileht. On nii mängukanali kui ka Google Play Store'il. Sealt tulti järgi vaadata. Tavaliselt YouTube'id on muidugi asjad kiiremini. Aga noh, ega see on siis kõik, et ma lõpetan teada ka ennast kulte kordadeni. Tšau! Lennakumaandus. Tšau. Ma olen nüüd.